Alam makialam si mama mo. Leng, ka party, Leng. Oo, pero baka tatlo lang kami, si Otits pati ni Cole. Sige, sasama natin dyan si yung My Tebs. Kinat ko Sige. na, kaso lang, ano. Wait. Mag-uumpisahin ko, nasa, babe, andiyan kayo sa Tinten? Pag-umpisahin ko na bukas. Bukas sa Tinten, pag-umpisahin ko na. Magtatayo kami ng boot doon sa, extension. Ayun nga pala, no. May ako nakausapin si boss mo. Pasali ako cold start, engineer. Low. Hello. Engineer, pasali ako cold start. Ang ina. Dapat ko lang. Kaya ako pag-aamit. Ay, akala ko. Saan yung sunog bal? Hindi ko alam na. Nagpahinga ako sa payat. Akala ko ito yung kasama. Kaya pa sila mama. Kumain ka na ba? Nainom ka niyan? Ha? Kumain ka na? Sister of mine, Eto na, Leng. Pasali na ako mo Tebs, Leng. Sige, wait lang. Game. Para muna natin si Kuya Iban. Pakik si Kuya Tebs, Kuya Engineer. Sera muna natin. Walang FS doon. Kuya Engineer. Hello? Diyan naman sila Boss Dom, eh. Ayun na. Pwede mo nang invite, Kuya. Invite mo na daw, Leng. Sige. Kasi AFK pa eh. Ay, reg na. Leng, malit lang daw sa gate si Nicola. Nagluluto sa babae. Sige. Stock, marami kang SP. Penga SP. Leng, sali mo na tong tibo, si Dami din Mayor. ka, 275 lang to ya. SP? Wait lang. Sali mo na yung tibo, si Mayor yan. On the way dyan. Yung mga grip pa ba kayo? Check nyo ba? Wala na kayong grip, ha? Ano kayong brief? Lagyan din natin ng MP yan. Brief pa kuya, suot na brief wala. Aray mo. Saan kaya? Ito. Go. Mainit eh. Thank you, Kuya. Pero types trade mo, oh. May ako dito. Kapan ni Kadiliman. Wala pa lang bala sa TP no. Walang bala sa TP.
Ito si Pokiko. Go, basa PM. Mayor, andiyan ka, Mayor. Ay, ito. Meron akong ano kaya da. Malitong nabili na to eh. Ayun niya. Bullet mo ba, Gaw. Dali, Akyo? gago ka, mag-start na gaw. Uy, Ay, check, Greg. Ano yan pa yan? Arag na ako eh. Kaya mo yan. Ito bullet, Akyo. Gago, Akyo. Energy ako yan. Hindi ba pwede, iba ba yun sa inyo? Iba yun. ang ina mo pwede. Meron kasi sa bank dito eh. Kaya sino bumili nito eh. Greg. Reg lang. Kill lang, boss, ha. Wala mo nang pasaway, ha. Late tayo. Late din ako nakaupo PC, eh. Okay, base na muna. Mayor, asa ka na, Mayor? Potion nga, gamit kayo potion. Go, check mo live, go. Live? Oo, live ko. Naka-on cam ako. Bago, wala. Anong gawin? Kaya nga, Tiangge. Saan? Ay pala si Gabang Brand dito. Sa wall ko lang. Anong gamit mo? Putong ina mo, sa mo. Live ko, Otits. Ano gagaw? On sim. Sa Facebook niya. Hindi na ako nakapag-live. Pero natin. Sa mga single mom. Andiyan ba si Kuya Joms? Konti daw kasama eh. Baka bugbog eh. Wait lang, boss, ha. Hold lang base. Yan yung sila, tol. Yan sila. Wala tayong inabel masyado. Wait lang po, hold lang. Minotaurus pa, lilikuran din tayo na tayo. Hold lang kayo, pre. Wait lang. Tara, red. Angat tayo, LSG. LSG po. LSG, boss. LSG. Okay, patiin. Okay, tiin po. Gawing thermal, ha. Dito sa tiin, tol. Dito sa tiin, tol. TN. Sa may grass, may fence. Push po sa fence. Fence po, pakal po ako ng fence. Pakal po ng fence. Kaliwa na lang. Oh, likod daw po na Taurus, pre. Likod daw po na Taurus, likod nyo. Tin, pinanggaling nga, likod, balik. Balik po, likod. Okay, base. Okay, base po. Tingnan mo. Yeah, recover lang mo base. Sabi lang pag okay na mga boss, ha. Hold lang tayo base. Okay na. Tara, red. Angat tayo LSG. Angat pagod LSG, tol. Tara, second DB. Ayun, tol, second DB. Angat agad, push agad, patiin. Clashing patiin, tol. Clashing patiin po. Gaya pakil po. Kanan na lang. Grass. Ubos. Recover po, ready. Galing thermal, tol. Wait lang po. Baon. O, tapat tayo likod. Tingin tayo likod, pre. Tingin likod. Balik ko ng galingan. Likod po. Road. Tapat tayo. Tiin. Galing tiin po. Push. O, kartes na lang. Ubos pa, tol. Ubos. Nice pa. Sige, kartes pa. Harap nyo. IC mo, pwede mo IC yan, pa-heads, ha. May IC yan. May harap tayo base. Lagay mo. Okay, harap lang po. Hold lang base. Base. Ito kayang get. Sabi lang pag okay na mga kuya. Hold lang tayo base. Tayo lang base. Wait lang po. Okay na kayo ulit, tol. Okay na. Wait lang po, base lang, ha. Red. Angat tayo LSC, boss. Patiin. Patiin nyo na tong Elia, tol. Ito, patiin, clashing patiin, pre. Push road. Pa second DB grass agad.
Second DB grass agad tol, second DB grass agad, second DB grass po, tulak po agad second DB grass. Second DB grass tol, dakot to, second Sa road, DB grass. nasa road, sa road, sa road. O, tingin likod galing TN, tingin pa likod galing TN. Tingin likod galing TN, kill mo pa yads, hawak ko. Kill mo pa yads. Yeah, road, game pa sa top po. Road, nahawak pa road. Road, kinatapalan pa, road pa rin po, game push road, para, pushing sa fence. Fence pa po, fence pa, okay, base. Yeah, base po. Yeah, recover lang mo, base. Hold lang, base. Putang ina mo, Toyang, grabe, ang sarap mo, ganyan dapat. Hirap lang, base. Gago na bate. Yeah, base. Sabi lang pag okay na. Going down. Okay na? Tra. Okay na. Sabi lang pag okay. Tra, red. Angat tayo, Lesi, boss. Angat pa, Lesi. Angat. Tra, going TN. Pabigayin nung ano, Joms. TN mismo sa road. Dakot na. TN mismo sa road. Dakot na rin po. Pakil. Linis pa, linis. Sige pa, linis. Regap tayo. Regap lang po. Baba kay grass tol. Second DB grass, please. Second DB grass. Wait lang po. Tara, thermal yata to. Thermal. Utang, ano mo na, will ako. Wala, tra, TN. Pamidata to. Likod yan. Galing ka SG. Dito galing ang Legions, ha? Likod, sige, tapal, road tayo, kanan, push natin kanan, tol. Kanan po, right, road. Hindi pa. Road, boss, road, tapal pa titi. Natapalan pa titi, roadside pa rin po, roadside. Ubus pa tol, ubus, gago, DB side na lang po, DB side, tol, DB side. Nice, ano, Kuya Bon, ubusin mo, Kuya Bon. DB side po, road pa rin, road pa po, road pa, ubus ka pa, ubus, okay, base. Oo, boss ya. Uy, Gusto tayo? nareso ko ni Tebs. Pumunta akong ano. Sa patep. Sakit tumakbo. Low SG. Palaw SG sila, palaw SG. Tra, red. Dito sa taas, ah. Angat tayo, Lesi. Sige, angat mo na, Lesi. Sige, angat lang, boss. Angat lang, grass lang. Ano ko yung stage issues kayo, pre. Pakal mo na grass. Nice, quick, agaw. Okay, pakal po. Grass lang muna, grass. Okay, grass po. Ito, DB ko pa grass, oh. Grass po. Galing mid, FPS. Galing mid, pre. Mid, harap mid. Nagyan na tol, galing mid. Pakil po. Okay, base. Nakapitas pa kami doon. Okay, base po. Base muna. Party. Bago may nagsaka ng quick ni Otits, eh. Okay, base pa. Ano magawa? Hindi na quick yan, eh. Hindi na mabase, ah. Tokneling. Hindi nga kaya, Bong. Tokneling na, gago. Yun lang. Sabi pag okay na mga boss. Okay na? Atra, red. Going lawa. Likod, lawa. Clashing din lawa. Spread out po, buka makapal yan, ha. Spread out po, buka, boss. Malawag yan. Okay, pakal pagad, boss. Pakalagad. Pakal pagad, oh. Midpoint naman. Harap niya po. Midpoint pa sa harap. Okay, midpoint pa po. Okay, will lang po siya, man. Will lang. Puro tayo setter. Okay, pakil. Ginahawat pa nato, boss. Nato, boss. Nawat. Okay, gitna. Okay, base. Sayang jokes, di mo pinag-live. Okay, base po. Sige, base wait lang. Inom lang ang tubig, ya. Init. Dito yung ubusin mo. Payads, alam mo simpleng tao, Payads. Saan? Payads, simpleng tao. Saan ba? Hindi ko makita. Ba tayo? 21 Wala. tayo. Okay na, harap lang, boss, ha. 2 seconds. Okay, sabi lang pag okay na. Okay na. Trouble tayo, blue. Ito, pobal. Tangin na mo, napared kami. Param. Pobal, bobog. Pobal, balik sa kinder yan. Obal po, linis agad, obal to. Ito, hawak na. Pakil to, yang, nice one. O, likod na lang, tubol. Yan, dito na kami. O, rebap. Ay, ito pa, likod, Titi. Galing likod, pre, tapal tayo likod, boss. Awat, gago. Kanan. Tapal likod, nawat, pweda, nawat. Obal pa. Obal kitna, wala na base. Okay, base po. Okay, base po. Harap base. Flashing doon, kakadating lang Notorious. Base. Harap kami siya mabase. Okay, wait atin, diba? Okay na kayo, harap lang, ha. Okay na, tra, blue. Obal. Okay na. Param. Obal. Recovering obal. Boss, recovering obal. Okay, pakil. Obal. Recovering obal po. Obal. Grass. Grass lang, pre. Grass, pag grass, isa lang na filter ang kayo. Okay, base.
Okay, base po. Baka kayo dun sa ano. Yeah, reback po base, sarap base. Sorry, sumabog doon. Okay, base lang, ramp mish lang boss, ramp mish lang, ramp mish lang. Reback lang, reback lang, reback lang, reback lang. Wait lang, di na naman tayo abot. Yeah, reback lang ah. Okay na kay boss? Tara, blue, baba, obal, boss, obal agad, bilis, baba agad, galaw agad, obal agad, game ka filter, boss, obal agad, spread out po, buka, obal, boss, buka, obal, tol, buka, obal, pre, buka, obal, ihawak na po PSC base, so, kaliwa na lang, left side na lang, boss, left side, notorious na lang yan, notorious na lang po, notorious po sa butas, butas, obal pa mismo, okay, base, Sorry. Reso kayo? Sa blue, sa blue. Sakto, nice one. Sige, rap po base, rampay mo siya agad, Tara, blue. Tara, obal, tulak obal, obal agad, labas agad yan, boss, labas agad yan, labas agad, mga tol, labas agad, pakil, linis obal, pre, linis pa obal, likod pa, galing grass, ito, dakota po, galing grass, pakil, push yun ang grass, push yun yung grass, pre, ora pa, obal tayo, obal, bilis, obal agad. O tara, baba tayo, baba na. Bypass, baba na. Bigyan ka, Bob. Susunod na dyan, pre. Baba po agad, baba. Dito lang, tol. Baba lang, pagbaba lang. Set up lang po, pagbaba. Meron sa solar. O, solar daw, Flashing, Clashing na SG. Clashing po, SG. Pwede push. Yellow SG po, SG slide pa. Likod pa. Ay, may likod daw po, likod nyo, cartels, likod. May likod daw po, tingin, likod daw po, likod. Okay, base. Okay, base po. Bagal mo dyan. Yeah, recover lang mo, base, base ang pa. Sabi lang pag okay ng mga boss, okay, base. Sampo. Recover lang, base, tol. Hold lang po, base. Wait, diba? Blue tayo, blue. Baba obal, tol. Baba obal. Please, baba obal po. Okay, baba tayo, bypass obal, tol. Solar tayo. Sabihin niyo pag may sumunod ah. Nandito na yung ano. O sige, baba lang, pre. Pagbaba lang. Bababa lang. Bal tayo, obal. Tara, angat tayo, obal. Angatin nyo yung Taurus, pre. Obal po. Sige, angat, tol. Angat, obal. Obal po. Right na lang. Galing C5 banda. Galing pa C6 banda. Recover tayo, boss. Recover. Reso ako. Recover lang po. Obal lang po. Uy, meron pa isa. Si Tug. Hold lang po. Recover lang, boss. Recover lang. Okay na, tara, baba tayo. Baba. Penin yata. Penin, boss. Penin. Ito, enin, tol. Enin tol. Pa dyan. Pushay pa dyan. Okay, pa-generator. Tulak pa generator. Sagad. Road. Okay, road pa, boss. Road. Galing generator po. Huwag kayo bumatras. Push po, road. Road po, generator. Road. Road, generator, pre. Okay, base. Base po. Yeah, recover lang mo, base. Hold lang, base. Bagong bakit? Sabi lang pag okay ng mga bossing ah. Ano ba yun lang? FPX nasa upper high Okay na? Okay na kami. Tara, upper hydro. Yeah, babalo hydro, pa dyan. Going pa dyan, boss. Going pa dyan. Andito, boss, generator clashing, tol. Generator clashing. Tulak po agad. Kuha po, road agad. Road. Tapos tutok lang mo sa kanan, tol. Road po, tutok lang mo sa kanan, pre. Yun ang hindi Road po, nistan. tutok lang po sa kanan. Di ka matira po, Kiko. Pre. Kanan. Right na lang. Generator side po. Gen side po. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang mo, base. Ah. O, tara, upper hydro, boss. Upper hydro. May mga galing bato. Kalma. May mga galing bato. Sabi nga. May mga galing bato, boss. May mga galing bato. Makinig sa akin. May mga galing bato, boss. Makinig sa akin. May mga galing bato. Makinig po. May mga galing bato, pre. May mga galing bato. Huwag mo na tayo bumabato. Upper hydro pa lang umagkuwi. Okay, base. Okay, base po. Na yan. Okay, base mo. Toyang, balik ka na, Toyang. May iwan ka na naman. Harap lang pa, base. Ah. Rampay mish lang. Okay na. Tara, upper hydro. Kalas agad, bilis, bago kayo makatol. Upper hydro pagad. Okay nyo na to, tol. Yung mga niwang TDO pakalagad. Pabilisan lang, tol. Burst nyo lang yan. Dalawang gunner lang yan. O, baan ka na. O, baba na. Generator.
Bala pa generator, painin. Okay, road lahat, road. Huwag kayo magtago sa kanan. Uy, kaliwa tayo. Cold start, teeter tayo, pre. Road tayo, road. Huwag kayo magtago po. Huwag kayo magtago, huwag kayo makakahit niyan. Kaya bandi, push. Push painin, tulak painin. Putang inang Rian yan, no? Road. Road po. Roadside. Okay, base. Putang inang tusok ka ng puta. Okay, base. Apat yung damage, IC, no? kasi Payads, IC kayo. Kasi Payads, IC. Hindi boy, ang layo gago. Hindi nga ako tumatama eh. Rap lang. Naka Pag long okay na. range yan. Okay na. Trapper, hydro. Ano nang bago dyan? Okay, babagad palohay, pre. Babagad palohay. Pakal na yun, tol. Babagad palohay. Pakal na. Wala, sinabi Okay, nila NN pa rin. Boss. NN pa rin. Po. Pababa. Push NN. Clashing NN, tol. Push po NN, tol. Push NN. Okay, going mid. Tara, pamid na po. Pamid. Tore nga, pamid, pre. Tore, pamid. Tower, tol, tower. Tower po. Lasit lang kailangan ko. Tower, lasit, pre. Tower po, lasit, pre. Tower po. O, kabilang side naman. Tulak po kabilang side, pre. Tulak po kabilang side. Pakal po, kabila, gate. D-blane naman, D-blane naman po, right, D-blane, kanan. O, D-blane pa, D-blane. Nakuha nyo dyan, pre, base na. Okay, base. Base po. Yeah, recover lang base. Sabi lang pag okay na kayo, tol, ah. Kuya Dom, sunod kayo man, Kuya Dom, ilan? Hirap lang mabase, okay na. Tara, red. Angat tayo Lesi, boss. Angat po Lesi, tol. Going mid ata to. Tara, tol, asa mid. Clashing mid, boss. Clashing mid, tol. Kaya patulak mid. Kanan makapal. Right na lang. Bandang right na lang po. Midpoint tsaka peace right. Thermalin. Right, kay simpleng tao. Pakala ko dito kay simpleng tao, pre. Gubos na. Karakter ng pabagong dating. Right pa rin. Right side. O, salong pa. Meron pa dumidikit sa inyo. Salong. Okay, will nyo lang, pre. Will nyo lang. Okay, base. Okay, base pa. Yeah, Oh, cover lang po base. Okay, base. Sabi lang pag okay na kayo, boss, base po. Okay na? Wait lang. Patay pa sila dito. May sabi lang pag okay na, tol. Tara, red. Angat tayo, Lesi. Angat po agad, Lesi, pre. Angat Lesi. Sige, po, boss. O, galing mid, pre. Harap mid. Merong mid, tol. Sige, nawat ko yan, Joms. Angat ka. Gaya, pamid, pre. Pamid. Harap mid, o. Galing solar. Atras po kayo, tuloy, pre. Atras kayo, tuloy, boss. Atras kayo, tuloy. Belo kayo. Atras kayo, tuloy, tol. Atras kayo, bandang tuloy, pre. Atras kayo, tuloy, tol. Yung GC ka. Kinawat pa. Nawat. Machichiko. Kinawat pa. Gaya, pati yung kid, tol. Nawat ko. Hit lang. TD pa. Gaya, tuloy lang, hit lang. Nawak pa tong betlog, Hawak ko betlog, pre. Likod yung lani, putang. Ano mo, may likod. Patay mo, Isaac. Likod, lani. Kaya, pakilo. Grass pa rin, ha. Pwede kayo magtuloy, ha. Grass pa rin, makapal grass. Sunod kayo, legion lang yan, pre. Huwag kayo sumagad. Legion yan, buo yan. Sundot lang kayo, tol. Recover lang, base. Wait lang, paunahin namin TD lang, paunahin namin nandito sa base. Hindi muna ako sayang. Wait lang, cover lang kayo. Taas tayo. May legion Baba pa ko eh. Cover lang kayo. Kapala Kami, nyo, wait lang, ha. May center pa dito. Nice one. Ayan na, narang na. Tara, red. Angat tayo, Lesi, boss. Angat Lesi. Patuloy, angat Lesi. Tara, may likuran natin, TD. Angat po, Lesi, patuloy, pre. Angat po, Lesi, patuloy. Press Patuloy, power, patuloy. friend. Angat. Patuloy, boss, patuloy. Tulak po, taas ka lang. Taas lang po, taas. Okay, base. Okay, Pop ka, Kuya Bong. Hindi ka na pala nakapop. Yeah, recover lang base. Wala base. Wait lang. Base ang pa. Rampay mish lang, ha. Wait ba, mga boss? Wait ba? Wait lang. Paunahin, kuya. Maybe tayo. Dalawa kasi nasunod sa atin. Wait lang. Wala pa base, ha. Wait lang po, base, pre. Tara, red. Angat agad, tulay agad, rekta, wala nang bababad sa baba. Rekta tuloy, sige, rekta tuloy, boss. Rekta tuloy, pataas. Tulak tuloy, pre. Kuha cartels. Wala nang mga skill yan. Dulo na lang, tol. Dulo. Putang, ano mo, puro hitter. Okay, base. Puro kuya, eh. Okay, base po. Garap lang base. May ano nga pala. May mythical, kaya pala puro hitter. Garap lang base, ha.
Base. Hold lang mo, base. Bulang. Okay na. Tara, red. Angat tayo Lesi, tol. Angat Lesi, kuha agad TD, pre. Angat Lesi, tol. Angat Lesi. Dito lang sa baba lang. Walang magtutulay, pre. Wala pa magtutulay, boss. Wala magtutulay, tol. Wala magtutulay. O, tapal tulay, pre. Tapal tulay, boss. Tapal tulay po. Tapal tulay. Harap niyo po. Tapal tulay. Tulay side. Okay, base. Okay, base. Meron solar side. Recover na base. Base lang po. Dapat daw nag-live. Cover lang. Sabi lang pag okay ng mga boss ha. Okay, hold lang pa base. Okay. Tara, red. Angat Lesi, pre. Angat. Flashing dito, tol. Flashing po Lesi ha. Kuha po grass, pre ha. Kuha grass. Pakalagay to grass, tol. Pakalagay grass. O, likod nyo. Galing TN. Likod po galing TN. Likod po galing TN. Likod po galing TN. Likod po galing TN. Tingin likod. Likod po. Kaya pa road. Road pa. Grass po. Grass side pa, boss. Grass side. Grass side po. Grass side, tol. Grass side, pre. Grass side. Pakil po. Grass. Okay, base. Kaya pa ata, kaya pa, base na. Okay, base. Punto kami sa pula tira. Okay, harap lang base. Okay, hold lang mo base. Base. Sabi lang pag okay ng mga boss ha. Hold lang mo base. Wait lang iba. Yan, tayo lang base. Okay na. Trouble tayo, blue. Baba tayo, oval, boss. Oval. Okay, baba tayo pa solar, kuya. Pa solar. Andito solar, boss. Nakatalikod to. Solar nakatalikod, boss. Solar nakatalikod, boss. Tulak po agad. Solar nakatalikod. Pali SG. Kaya pakalaro, tol. Pakalaro. Kaya ubos pa yan. Pakil. Lesi po, kalawa. Tapal tayo, kalawa. Tapal na road. Tapal na road, boss. Hawak kay road. Road. Kaya ubos mo road. Ito, nakatayo sa road, oh. Pakalako, kuya Pierre. Sayang, putong. Walang pumatay. Hindi, base. Kapal nun. Gagawa ko. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang mo base. Hold lang base. Rampa mo siyang para papagad. Okay na, tara, red. Angat agad Lesi, boss. Angat Lesi, boss. Okay, pa solar, kuya. Kanan tayo. Right lahat. Wala mag-SG side. Right po lahat. Sige, tawid mo na right, solar. Wag na umangat yan, boom. Solar po. Sabi ko na wag na umangat, boom eh. Solar po. Bakal na lang, tol. Bakal po. Bakal side na lang, boss. Bakal side. Pabakal kaliwa. Left side. Pabakal. Galing pa yan. Left side yun. NN. Okay, base. Okay, base po. Yeah, harap lang base. Base lang. Tank na magaw. Harap lang base, no? Okay, base lang. Recover lang po. Tara, red. Angat tayo Lesi, boss. Angat Lesi. Pa-solar pa. Ito muna, Lesi muna, tol. Lesi muna. Kuha din yung galing mid. Kuha rin po yung galing mid, pre. Pakuha din po ng galing mid. Po, boss. Yung barcode, yung mga setter sa likod nyo, pre. Pakala ko niyang kuya engineer. Pakil. O, Cerebrex pa. Galing kulangot. May Cerebrex galing kulangot. Tol. May Cerebrex kulangot, ah. Okay, pakil po. May Cerebrex kulangot. Road pa. Ang dami nyo pa dyan. Okay, pwede kayo mag-push road. O, tulay. Nabal kayo tulay, pre. Pwede kayo mag-red tapos tulay tayo. Pwede mag-red po, red, tapos tulay agad. Bilis, tulay, putang naman. Ito, FPS. Pababa na ako dyan. Tulay. Takbo na. Takbo ka tiin. Sa pula ako. Sige, base. Napatay ako. Okay, base pa. Yan, recover base. Okay, base lang po. Hold lang tayo, base. Recover lang, base. Ang dami. Mamatay ko lang at 10 seconds. Nakahabol ko Ay, hindi. Pabilisin mo. Ay, wala tayong magagawa dyan. Hindi naman. Ay, wala ka nun. Wala. Ay, sayang. Okay, base. Hindi naman ako Okay na, legends, sabi eh. pag okay na. Okay. Tara, blue. Tara, C5. naman kami. Baba, oval na. Bilis, dito sa oval, friend. Dito sa oval. Oval. Buka. Oval po. Pakil po agad oval, tol. Yung scab, oh. Ito, bull. Oh, na chipping gear na yan. In gunner, pawat na lang po. Yung laning. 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 O, reba po oval, tol.
Raba po. Okay na. Tara, baba. Pa-solar tayo, kuya. Pa-solar. Ito, solar. Makat nyo penin. Sige, makat penin. Penin. Huwag kayo mag-solar. Enin. Bilis. Enin. Enin po. Push, enin, pre. Makapal road, ah. Road po. Enin, boss. Enin. Yan, sagad pa yan. May pagyan pa, tol. Yan, nadibi na tong piki. Paka na lang po. Pakil po. Yes. O, yung janin pa. Yung janin. O, yung barcode daw po. Patayin mo na yun. Bon. O, tara, angat tayo C4 road. Baby. Angat C4 road. Makinig. C4 road. C4 road, boss. C4 road, pa C5. C4 road po, pa C5. Pa C5. Tulak agad C5. C5, pumasok kayo sa grass. Tol. Pumasok kayo grass. C6 kayo. C6 kayo, pre, ha. C6 po, ha. Alam lang po, hold lang po. C6 lang. PM2 daw si Kuya Mark. Okay, wait lang po, ha. C6 lang, boss, ha. Please nga, ano isa. C6 lang po. Ready. O, tara, tower tayo, boss. Tower, tore. Tutok gitna, tore. Gitna, tore. Nice, kuya da. Kuya da. Kabilang side. Kabila. Ay, si Kuya Dom. Nice. Ano ba yung Kuya Dom ngayon? Kuya da. Champion. Okay. Lightning bolt lang. Base. Rock base. Base po. Next Nag-over server na. Sana agad, pag-okay na mga boss, ha. Kala ko rin si Kuya Da natitirang matibay dun, eh. Okay na, boss. Okay na. Wait lang po. Hold lang. Hold lang po. O, tara, red. Tara, angat tayo tiin. Angat tayo Lesi, boss. Sorry, Lesi. Going mid tayo, boss. Going mid, pre. Kill nyo na yung tinuro ba, pre? Patayin nyo na agad. Kara, going mid, boss. Going mid. Going mid. Harap nyo, putang. Ano mo, gaya, base. Yeah, base po. Yeah, base lang pa. Yeah, recover lang, base. Sabi lang pag okay na kayo. Flashing ng icon. Okay na. Tara, red. Angat tayo Lesi, boss. Angat po. Lesi, angat to. Server, tsaka icon. Pakalagad. Grasang. O, tapat tayo galing mid, boss. Nice, kuya engineer. Tapal po galing mid. Tara, pa, solar pa. O, road naman. Road pa. Meron pa road. Road, gibusin mo to yang. Road pa. O, tapal tayo galing mid. Tapal galing mid. Lapit po, bandang mid, pre. Lapit po bandang mid. Gaya, pakil. Likod na lang. Galing yan, tol. Likod po, galing solar. Likod po, galing solar. Balik po, likod, galing solar. Balik po, likod, galing solar. Wala sa party. Long. Salong na lang. Ay, nakakaya po. Tapalong. Long pa, pakibos po. Salong pa. O, solar road. O, kaliwa, grass ulit. Icon. Icon, grass. Kulangot grass, pre. Ay na, cartilus. Ganun mga kuya gagi. Balag niya. Okay, base. Okay, base po. Okay, kuya da. Utang, ano mo, Pastal ka, kaya... Okay, base po. Utang, huwag na pala. Binembang ka, kuya. Ang tigas eh. Okay, base po. Yeah, rap lang base, pre. Hold lang base. Okay, base lang. Okay, wait lang. Wala pa, kulang pa. Okay, wait lang po. Gago, 800 na yung dots nila. Hirap lang po, ah. Okay na kayo. Tara, red. Ang tayo Lesi, boss. Ang tayo Lesi. Solar ba, engineer? Solar. Okay, solar tayo. Penin. Nandito. Dito, penin, boss. Ito, nababaw. Pakalagad TD, pre. Ito, dakot na lahat. Tapalagad sa kanan, boss. Tapalagad sa kanan, boss. Tapal sa kanan. Road na lang. Tapal sa road. Si mga keso. Road. Okay, base. Stop ka. Tara, tayo dito. Yeah, recover base. Hold lang base. Ikaw mangat keso. Base. Sabi lang pag okay na kayo, mga kuya. Wait lang po, hold lang base. Basean po, ah. Basean, pre. Base lang. Wait lang po, hold lang base, tol. Red. Angat tayo Lesi, boss. Angat Lesi. Pa solar. Kaya bantay agad solar. Patayin nyo na yung hideout, ha.
Solar boss, solar, clashing dito, solar pre, clashing solar pre. Clashing solar, guys, sakit po, penin, pre, sakit penin. Kaya diretsa penin. Kaya road, cartels pa. Harap niya pa po, harap niyo pre, harap niyo. Cartels pa po, harap, para. Okay, base. Base po. Hindi kaya yun ya. Yan lang din naman, hindi natin kaya midpoint captors pag harap. Harap lang mabase. Sabi pag okay na. Okay na. Tara, red. Angat lesi. Tulay agad. Bilisan nyo. Tulay. Bilisan nyo. Meron sa likod nyo. Tulay. Tulay, boss. Kaya tulay kayo. Hayaan nyo. Mag-abot sila. Tulay muna. O, sundot sa baba. Preet. Sundot sa baba. Clashing baba. Sundot baba, pre. Sundot baba, boss. Will lang po. Wag bababa shaman. Yung mga nakakangat ng i-will nyo. Umangat na. Pakil po. Tulak baba. Sige po. Naglikuran sila, TD, ah. Sige po. Napigilan. Baba. Okay, Cartels base. doon? Okay, base po. Oo, dami natin nakuha sa cartels doon. Kasi umangat sila sa atin. Okay, base po. Swerte. Yeah, recover lang base. Hold lang. Sabi lang pag okay na. Okay na. Tara, red. Angat agad tayo, Lesi, boss. Lesi. Clashing pa rin dito. Lesi po, tol. Okay, kuha po, Lesi, tol. Kuha Lesi. Pakil agad. Lesi, Lesi. Tulay na lang, pre. Road. Road pa. Likod niyo po, likod naman. Likod po, galing ko langot. Tingin po, likod, galing ko langot. Balik po, likod, galing ko langot. Balik po, likod, galing ko langot. Balik. Likod. Likod pa. Kaya pa dyan, kuya. Base na. Base. Okay, base. Bitaw. Okay, base lang po. Recover lang po, base. Sabi lang pag okay ng mga boss, Okay. Tara, red. Angat tayo, Lesi, boss. Angat, Lesgi. Patiin tayo kanan, kanan, boss. Ito muna, tol. Get direct tayo, second DB. Please, diretso, second DB grass. Second DB grass, ha. O, tingin tayo likod, ha. O, tingin likod, boss. Tapa likod. Tingin likod, boss. Tapa likod, pre. Likod nyo. Okay, base. Saan? Ay, hindi yung tapasa. Kaya rap lang base. Okay, base. Hindi nakakabap sa fence, no, Leng. Harap lang po. Okay na, tol. Tara, red. Angat tayo, Lesi, boss. Angat, Lesgi. Andito, nag-argue. Isang biglaan, tol. Skill agad. Skill agad. Kaya po, boss. O, wala na. Road na lang po. Ay, gago. May solar, pre. May solar, pre. Solar naman. Solar. Patay mo, Pels. Solar side. Slide pa. Nag-arresto sila. Slide pa po. Slide pa. Okay, base. Okay, base po. Ang awat kayo da. Gago, nakaka-skill eh. Yeah, recover lang po, base. Hold lang, base. Yeah. Okay, nalapas sa upper hydro, tol. Upper hydro, tulak agad. Upper hydro po agad. Upper hydro. Yeah, upper hydro. Ito pa, galing bakal, pre. Galing bakal, tol. Sige, nakagena pa. Okay, base. May dumating bigla. Okay, base. Okay, base. Hold lang, base. Diyan ka na. Lumabas, TD, ah. Okay, harap lang. Pwede kayo mag-preheat yan, ha. Hindi nyo kailangan lumabas, ha. Okay na, tol. Pwede kayo mag-preheat, tol. Kahit sa loob kayo. Okay na. Wait lang. Wala na. Ubus na. Okay, harap lang po. Okay na, mga boss. Lapit kayo sa green. Lapit, ha. Babagad kulungan na. Tara, pasok. Babagad kulungan. Bilis. Sunod yan. Kulungan, tol. Kulungan. Sige, baba kulungan. O, balik. Balik slide, tol. Balik po slide. Tulak po, angat, slide. Angat. Push nyo taas, tol. Taasan lang po, dulo. Papatin na lang po, dulo. Ay, po. Serious talaga. Notorious gago. Sayang. Ubus na yung TD, visit. Okay, base. Okay, base. Recover base. Tatlong Notorious ang nagwagi. Harap base. Base ang pa. Sabi lang pag okay ng mga boss, ha. Okay lang po, base. Okay na. Ako na. Lapit sa red. Magtutulay, ha. Wait lang.
Wait lang po. Nag-green sila. Labas. Papasi. Iya mo. Labas, hindi pasok. Labas. Ito, kulungan, kaliwa. Kulungan. Puking yan to mga to. Kulungan, pre. Kulungan, tol. Pakalaw, kulungan, pre. Kulungan. Saan tayo pupunta? Kulungan, tol. Tidi na sa tubo po siya Ako dyan. meron sa gilid ah. Titi pa, tol. Likod, Tidi, ah. Titi pa, likod. Ba't kayo pumortal? Apak lang eh. Hindi base. Trigger happy. Ay, Balik in there. Si Udas, bawal na. Harap po, base. Hold lang, base. Harap lang. Rampay may shampoo. Okay na, carpet. Labas agad, tol. Carpet pakulungan. Labas agad, carpet pakulungan, pre. Labas agad, carpet pakulungan, tol. Pakalagad ako. Carpet na. Kulungan. Ubus kulungan, boss. Kulungan po, tol. Kulungan po. Pakal po, kulungan, tol. Yung nut. Galaw kayo, huwag kayo nakatayo kasi. Para na nawawala yung tira niya, tutok niya. Oraba po. Ito, dito, sa may pabundok, tol. Bundok. Pabundok po, angat kayo pabundok, boss. Ang ina mo? Angat pabundok, pre. Bundok mismo. Sige, angat tayo bundok mismo. Bundok mismo, boss. Bundok. Ano Bundok lang po. recall? Sige lang, tol. Bundok lang. Dito abot. Kaya bundok lang po. Okay na. Traba tayo, pasi. Traba na po, pasi. Sa EP. Para iba. Okay, baba Epen. Andito sa Epen clashing mga kuya. Epen clashing. Kaya pakil po, Epen clashing mga tol. Epen clashing po. Kaya pakalagad. Pakil po. Oraba. Okay na, tara, going mid. Mid boss, clashing pa mid. Kaya mid. Linis mid, pre. Linis mid, tol. Likod daw. Tapal tayo, likod, pre. Tapal likod. Balik pinanggalingan. Likod pa. Okay, base. Nakalagay lang doon. alam sila Gabriel Go eh. Bobo na itong TD puta. Balik. Bis na kartes yung habulin, ako hinahabol. Kaya po, base. Ano ba? Okay na, kuya. Red. Angat tayo, tulay agad, bilis. Susunod TD, tulay agad, tulay. Tulay, boss, tulay po. Region pa. Sige, tulay. O, tulak baba tayo. Tapal tayo baba, pre. Tapal baba. Tsaka tayo baba. Tsaka baba, boss. Tsaka baba. Baba na, boss. Baba na. Baba na po, tol. Baba na. Pakal na po. Galing pa TN. Padibito. TN pa, kuya. Ang ina yung pakat ko. May TN pa. TN pa. Awat na ng roll. Nag-reso yung mga napakal pa ko TN side, tol. TN side. TN pa po, TN. O, tuloy pa. May tuloy pa, pre. Tuloy pa. Okay, base. Base po. Yung mga shaman po, will lang kayo ng will, mga boss. Will po, wag na lang po lightning bolt. Matagal po kasi yan, will lang po kayo will. Tapos pag kayo yung namin will, takbo kayo, tol. Wag po kayo nakatayo lang. Flashing sila sa green boy. Yung dalawang kasama natin. Red. Angat tayo, Lesi, tol. Angat po, Lesi. Dito sa Lesi, pre. Linis agad, Lesi, boss. Linis agad, Lesi, boss. Linis agad, Lesi, tol. Linis. Kaya pakil po. Tulay, boss. Tulay, tol. O, meron palikod, Lesi. Nagreso. Uy, umabante kayo. Anong ginagawa nyo sa grass? Abante. Pakil, pre. Pakil. Lesi na lang po. O, red na. Ubos na. Recover na. Mga tol, galaw kayo. Nare-reso lang Okay, yung balik ka. shaman, Nare-reso lang ng shaman, Galaw po, shaman, will po. Anong ginagawa? Bakit nag-jogging? Pawil po. Boss. Ang tagal naman. May Heater na lang slide kailangan. yung Charles. Pakil po. Heater na lang kailangan. Napakatagal nyo, pre. Yung nato, ito. Pakil po, incanner. Nagit lang yan lahat sa inyo, tol. O, raba po. O, pakil yung tarob. O, nadibi na. O, meron pa solar. Nadibi na rin, pre. Audition yung mga men, Puta na yan. Nagpapagulo kayo Hindi sa mga yan, Okay na, tol. O, tara, bas. Enen. Enen po. Andito yan, boss. Andito yan, tol. Kaya patulak pagkat enen, tol. Enen. Linis agad, enen. Gaya ka tayo, C4. Pasipor. Okay, C4 lang, Baba na enen. Wala na. Baba enen. Baba enen. Ingat yan, Enen po. Enen, boss. Enen. Tara, pa dyan. Okay, low hydro. Pa FN. Tang ina. Wala pa mga to. Andito ata FN, boss. Big Wala. boss.
Tara, big bot. Ito, low MP nga, low MP, boss, low MP. Lempi boss, lempi po, takot to, lalo lempi. Paka na lang po lempi kuya, paka na lang po lempi. Yellow lempi po, okay, pakil po, lempi side po, okay, sa bilog. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover po, base. Base lang po. Pang-permit lang. Sabi lang pag okay naman kuya. Lapit kayo sa red, lapit. Ready ha, solar agad ha. Tara, pasok, solar agad, solar. Wala pong may iwan, solar agad. Solar agad mga boss, solar. Nagkatabi kayo isa yung kid oh. O, try, enen na po, enen. Parang pang ako kay Ilan. Enen, pakilan yan boss. Thank you. Low hydro. Okay, facing EP na po ha. To, low hydro, clashing dito, low hydro boss, low hydro. Okay, low hydro po. Low hydro mga boss, okay, shaman, will lang po. Ganyan lang yung ginagawa nila, will lang po. Para din nakatira, gerap lang po. Likod daw, generator. Likod po, galing generator, pre. Likod po, galing generator, pre. Tingin likod, tol. Likod po, galing generator. Likod, giyubos pa, generator na lang, tol. Generator na yan. Generator na po, kanan na lang, yung archer na lang po, yung archer. Bab Yung ka? archer na lang, boss. Pakilagad ako. Huwag kayo lumapit tayo sa DC. Use range kayo. Kaya para pa. Ubos nyo. Atra, upper hydro. Please, upper hydro. Dalian nyo, lalabas ang base yan. Upper hydro. Hindi niya gagaling Ito po, ka. rescue. Upper hydro. Try daw mano. Upper hydro. Ba't tayo base? Tara, pasok base. Pasok na base. Pasok na. Pasok po. Sige, pasok po. Okay, base na. Hold lang mo base. Sabi lang pag okay naman kuya. Parang pemish nga ako kuya, boom. O tara, labas tayo base, upper hydro. Upper hydro boss. Okay, baba. Wag, balik, upper hydro lang tol, upper hydro lang. Tapa lang tayo pre, upper hydro lang po, upper lang boss, upper lang. O tara, baba na. Mga po, going mid, boss, going mid po. Go tayo mid, pre. Go tayo mid, boss, mid po. Push mid, flashing mid pa tore. Hanggang diblin, kuya. Hanggang diblin to, hanggang DB side. Hanggang pa DB. Tulak pa DB, tol. Tulak pa DB. Sir, break sa lang po sa DB side. Right. O, nuklin naman po, right, nuklin. Right po, nuklin. Kanan. Panuklin. Kanan po, panuklin. Panuklin na lang, tol. Panuklin po. Konti na lang to, nuklin. Okay, pakil po, nuklin. Konti na lang to, boss. Okay, pakil po. Likod pa. Okay, po, boss po, likod pa. Ito pa, nuklin. Ora pa po. Labas tayo, low hydro, clashing low hydro. Tara, low hydro, clashing low hydro. Sundot. Low hydro po, sundot low hydro. Okay, sundot po, low po. Push po, low hydro. Okay, maluwag yung grass, tol. Ito, nahawak na yung grass. Okay, grass po, hawak grass, pre, hawak grass. Right. Ay, may likod nyo, cartels, may likod nyo. May likod. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang mo base. Hold lang base. Walang base. Cover lang po. Okay na kuya. Okay na ba? Tara, labas upper hydro. Ito, kalawa oh. Galing bato, boss, galing bato. Pakil pa ako galing bato, pre. Okay, pakil po galing bato. Yung Rylin, yung Ripley na lang. O, tara, bawa tayo, low hydro. Ito, galing hydro mismo, tol, hydro mismo. Spread out. Hydro mismo. Ay, putang, ano nyo, may likod ka. Okay na may kuya sa likod. So, yung base. Nahuli ng tanod. Hirap lang, base. Nahuli si Cardong Songkit. Carding, kaya base. Hirap lang, base. Yan, cover lang po. Okay na mga boss. Tara, dito tayo kaliwa, boss. Kaliwa. Car park. Kalma muna. Uy, hindi yun. Kaliwa po, pa-car park. Kill nyo ng ice spy. O, tara, tubo. Pabato. Tara, pabato. Andito na, magigiliran nyo na pabato, tol. Andito na pabato. Pabato, pa-upper hydro. Urinig lang sa command. Bato, pa-upper hydro, pre. Okay, push. Pabato, pa hydro. Okay, pakil pa. Upper hydro na lang. Hydro. Nilaga. Gagawin, sarap niyan.
Hydro, pre, hydro. Hydro mismo, hawak na dito, hydro. Eh, nahata ko na yung mga gilid-gilid. Pakil po, upper hydro mismo. Upper hydro. Pwede push po. Upper hydro. Kaliwa. Tapa left side, boss. Tapa left. Okay, hawak palit. Ina mo? Palit. Palit nyo. Okay, ubos. Gagi, kaya pa ata to. Eh, push nyo. Padulo. Sayang, Padulo. tinapik yan ng quick. Pakil, boss. Pakil po. Okay, Base, boom. Okay, base po. Okay, base na takbo Okay, na. mga Base kebo. na base. Okay, base pa. Rebap na pa base, sarap na base. Base ang basta, hold lang base. Wait lang po, base ang pa, hold lang ah. O tara, bato, clashing pa rin bato, pre, bato. Bato po, clashing bato. Pa-image nga ako, ate Angge. Tatakbo na ako. Marebuffs ako. Panalo kayo dyan? Oo. O, bato lang kayo, pre, bato lang kayo. Legion daw, pre, Legion pa, boss. Tara, Legion pa, Fem. maubos nyo, sabihin nyo pag base kayo, antayin ko kayo mabuhay lahat. Panalo. Eh po, boss, Dapat kami alam. Trapatore, bago kayo mabos agad, Trapatore, bago maubos lahat. Hindi na kaya. Patore, gigi, last hit lang ulit tower. Gitna. Nice, G. Ay, boom, i-build kayo, boom, guys. Tuloy tayo. Hindi ka sandali rin yung boom. Nice yung mga kuya, thank you. Lighters ulit. Yan. Distant kami. Nice, yung mga boss. Gagi na. Mamaya ulit din. Nice. Laki talaga impact no pag 4-end gunner, gago. Punit agad eh. Nice, J. Yan ulit. Mamaya ulit. Thank yous.